E kos ei sientífikonan ta yama greenhouse effect i ta kousa global warming. Global warming ta nifiká kentamentu mundial. Splika mas. E palabra greenhouse ta sona manera lugá pa planta mata ku kos. Wak, bo mes a bisa wor ei ku hende ta produsí di mas CO2. Tin hopi hende na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskanan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta Usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Spar, Web ta duna algun tip. Bo tabata sa ku un airco ta usa hopi mas energia ku un fan? E diferensha aki den konsumo di energia ta nifiká ku e gastu di un airco ta muchu mas haltu ku esun di un fan. Dor di hasi un eskoho konsiente, bo por redusí bo kuenta di energia signifikantemente. Sigui nos stepnan! Kombiná uso di airco i fan pa plama e airu friu mas optimalmente. Skohe pa un airco inverter. E ta usa ménos koriente i ta alkansá e temperatura deseá kuater bia mas lihé ku un airco konvenshonal. Sí, un inverter ta mas karu, pero Bo ta saka e sèn di e kompra den un tempu kòrtiku. Usa elektrisidat di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderablemente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di elektrisidat riba nos isla. Web Bonaire. Let's do it together. Tin momento den bida ku bo ta sinti manera pa pèrdè tur kos. Momentonan ku bo no sa mas unda pa bai. Akseso. Akseso ta serka. Nos ta yuda bo tuma kòntròl bèk di bo bida. Sin komplikashon. Sin husga. Nos ta skucha, nos ta komprondé. Klaro, nos ta komprondé bo. I nos ta traha huntu ku bo pa buska un solushon práktiko. Nos empleadonan ta prepará i dediká pa yuda bo den e manera ku ta sirbi abo mihó. No warda, bin papia ku nos! No warda, bin papia ku nos, akseso pa bo semper serka. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Bonaire mi Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Oyente, bon tardi, bon bini cerca nos den nos programa di Mi Deporte 94.7 Bos di Bonaire, programa dushi, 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 dushi mes. Un feliz siman pa tur nos oyentenan, tur esunnan cu ta volg nos riba nos riba tur plataformanan. Di media, anto bo mes sa awe ta djaluna, awe nos ta drenta oficial den nos studio nobo nobo nobis nobis kaminda ku mi ta mira e konopinan ku Boris ta traha kuné ki Luis Luis laptop nobo beeldscherm nobo tur kos mira aki masha great mes anto awe nos ta kuminsá kuné seri di duna nos Deportistanan, nos atletanan di 2025, duna nan award, duna nan premio, premia nan, pasobra ta e kanal aki i e Erika i e programa di deporte aki ta hasi kos bon pa nos muchanan. Mi ke yama mi Special Olympicsnan un bon tardi na tur tur e lidernan ku ta sòru pa e Hendenan desabilitá aki pasobra si nan no tei, ken ta traha ku nan? Nos mes tin ku traha ku nan, nos mes ku nos mes. Nos hendenan kasi aña awe. Pabien, awe nos ta bòshi ku boso por trese poko bolo ta bon. Trese un bolo pa no kòrt'é. Nos ta nos ta bai ta hopi hende awe. Anto hendenan ku tin kibrante salú un pronto rekuperashon. Tambe tur tur nos oyentenan di Kòrsou, Aruba, Hulanda, rònt mundu, tur esnan ku a pèrdè un ser kerí, tambe laga nos bisa forsa den dianan aki. Manera m'a hasi awor, m'a bisa awor ei, nos ta bai ku un sekshon e siman aki di parti awor na nos hendenan, na nos atletanan ku a deskatá Den aña 2025, kaminda ku nos ta kuminsá awe ku tres, mañan ku choske ku tres, Renny ta sigui djarason ku mas tres, den tur rango i ramo nos ta ei ku nos ta parti awor. I djarason, djaweps i djabièrnè tambe e último sekshon kaminda ku nos ta kaba entregá tur tur nos Hendenan, nos atletanan, bo mes sabe e mayornan tambe ta welkom, nan tur ke men di pa nos hasi esei. Dus e ta bai den sekshon ku nos ta kuminsá di luna di yanüari, febrüari, nos a bula sierto luna bai ougùstus, pero esei ta debí na e parti tékniko ku nos no por a sigui den e volgorde i Nos ta bai hasié djis ki ratu mané tur hende yega, nos ta hasié i mi ta bai djis aki over na dje. Un pabien na Kòrsou, un pabien na nos Little League di Kòrsou, Liga Pariba, kaminda ku nan a sa di gana di di Asian Asian, mi a lubida e nomber di, Pacific, Asian Pacific ku skor di un pa nada i djarason awo nan ta bai enfrentá Nicaragua. Ke men di einan bo ta mira ku ta tin bon picheo, zuiver mes shonnan. Ma mira gran parti di e wega, mi no a logra mira tur, Pero e tabata hopi bunita wega kaminda ku bo ta mira ku Kòrsou a sali den e promé inning, nan ta skor un kareda i nan a mantené e kos ei te den final, ke men di ku nan a gana e wega un pa nada kaminda ku Kòrsou a dal dos hit i nan tabata tin sero eror, kaminda ku Asian Pacific a dal Tres hit y tabata tin cero error tambe, pero eynan bo ta mira bo por bati hopi, pero si bo no bati oportuno, anto bo no hinca careda, bo ta perde. E cos aki ta buta mi corda Mel Simmons, un guy cu ta di Blue Hawks, cu ta bisa bo tende ki si mi defende Ku mi por tene kos ei na sero, e ora mi ta bon. Esei ta nifiká ku defensief mi ta hopi bon. Esei kos ei ta masha importante. Bo ta tabata tin pitcher fuerte, fuerte, pitcher masha dominante mes, pitcher masha dominante mes, ku a logra hasiel e. I djarason ban mira ku nan ta. pasa riba Nicaragua tambe pa nan sigui. Ke men di Kòrsou un bia mas den gran forma den Baseball Little League World Series. Tambe nos tabata tin e selekshon di Boneiru, nan a yega Boneiru, eigenlijk mi ta tabata bai tin nan den e siman aki di U dieskuater, pero lastima ku nos programa ta asina yen ku nos no por a tuma nan i otro siman ku Dios ke nos a wak pa nos tin nan akinanan, esunnan ku a bai Punta Cana pa nos tende kiko ta kiko. Awe manera mi a bisa bosnan, mi tin huntu ku mi deputado di deporte ku ta Timoteo Silberi, nos tin tambe huntu ku nos un mayor a yega awor aki, un mayor di ku ta Rudy Sentiago di Rincon, Tambe a yega pa su yu, dibí ku su yu ta den, sorry, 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 su ñeta, ñeto, pasobra e ta na Kòrsou ta studia, e mes no por t'ei, anto nos a manda un pabien p'e, kai sigur e ta skucha bo, Rudy, e ta skucha, anto esei nos a manda un pabien pa bo, Dylan Sentiago, Ku ta box, esei tambe ta un deporte hopi hopi famá, vooral na Merka, kos ei ta hopi in, shunan. Dus, laga mi hasi un entrevista chikitu ku mi ta sali ku deputado. Bon, deputado ya despues bon, pero no sali despues nos a bai warda e mayornan òf warda e otro hendenan. Shunan, ku boso ta skucha, yega, yega! Pasobra mi a komprondé tin dos di e mayornan Tin ku bai skol, ata, ata unda yega aki. Tin ku bai skol, nan tin ku, òf nan tin ku yega den sali ye kore bini bole bai skol, òf nos ta, òf nan tin ku, nan ta kaba mèrdia aki, nan ta haña e ratu aki pa nan kore bini kinanan. Dus asina ei bo ta haña ku nos ta sigui ora ei, mi ta yama deputado un bon tardi i bosan tur un bon tardi, bon bini serka nos den nos programa. Bon tardi deputado. Hey, bon tardi. Danki pa e invitashon. Sigur ku un momento spesial esaki aki kaminda nos bai rekonosé deportistanan, nos bai rekonosé No solamente hendenan ku a hasi algu pa nan mes den nan ramo di deporte, pero ku a sali saka kara di Boneiru tambe den lokual ku nan ta hasi. Nos ta apresia esei. Bèrdat. Di mes nos tin esnan ku a sali hasi bon na Boneiru i esnan ku a hasi bon den eksterior tambe. Ke men di esei ta bin djabièrnè ku Dios poder nos ta hasi esei. Awe ku nos a kuminsá kon di kada luna. Bo ta comprende? Dus ku si januari, februari, si nos a sigui bai, bai finalisa djabièrnè ku internashonal. Nos tin un e e opa di Dylan Sentiago ku ta box. Bon tardi Rudy, bon bini serka nos. Bon tardi Rey, diputado, tur presente akinan, tur ku ta skucha nos via di diferente sistemanan. Dylan, ya, Dylan ta un mucha homber ku el a gusta un di deportenan ku mas, segun ami, mas ta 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 eksigí di bo, ku ta bokseo. El a train diferente deporte pero e boxeo el a gusta mas tanto. Entonces el a sigui cune te cu el a alcansa algun algun con lo bisa resultado basta bon. Bo sa mas of menos, bo bisa bo no tin su recordnan pero global asina aki na unda cu unda el a bringa, Boneiru, Corsou of mas leu? El a bringa na Boneiru ki mes, el a bringa na Kòrsou i el a bringa na Aruba. E tres isla. Ok, bo sa den bokseo, nos a pasa programa di deporte, pero den den bokseo na Boneiru mi tabata tin un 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 mucha hòmber ku tabata a bai bringa na, mi ta kòrda na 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 Un lugar pafó, mi kier sa Panama, anto mi kier sa, en ta yama Dylan. No, no. Esei ta un otro hende segun mi. Mi tambe a. Ma nan ta huntu o nan ta bringa kontra otro? Ricardo Moreno tambe ta un di e. Ricardo Moreno, si. Awor aki tambe ta aktivo. Ok. Dylan tambe a sa di gana su pelea nan i score. Si, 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 si. Segun mi nan no ta den mesun team of den mesun organisashon. Dylan ta un tiki mas yong ku e manera ki segun mi tambe. Mi no sa. ku nan ta nan yega topa ku otro òf nan yega train ku otro pero nan tur dos ta ta hasiendo bon bon papel si ta aina. Ok, dus nos a bin bek aki ratu, nos tin otro un di e talentonan ku a deskatá den aña 2025 ku ta Mauro Cicilia. Mauro Cicilia, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Rick, bon tardi tur hende presente, bon tardi na tur hendenan ku ta skuchando, danki pa e invitashon. Ok, nos a bo nos a skohe bo komo un di e talentonan, un di e mucha hòmbernan ku ta hunga bala den Flamingo, manera nos sa. Konta nos kon bo ta yega na hunga bala dje bon ei? Konta nos un tiki de pida ei. Dia mi tabata chikitu, Mi a mi tio ruman di mi mama ta un tabata un futbolista profesional, anto mi a kuminsá hunga futbòl ku ocho aña. Mi a bai un zomerkamp na Aruba, anto mi a hunga e futbòl, mi a gust'é, anto mi tio a bisa mi mama ku mi ta hunga e hopi bon. Anto kiko bo ke logra den futuro ku futbòl? Den futuro mi ke logra lo máksimo posibel ku ta profesional, esei mi ke logra. Anto ku a bai ke skol e kos ei mester ta na prome prome lugá. Sí, skol tambe ta bai super bon. Kon bai ku wiskunde? Wiskunde bai super bon tambe. Ah wèl, bon, bon, mantene. Bo tin e koi bon, bo tin tur kos bon. Asina mes. Bon, ok, dus nos a bin bèk tambe djis aki paso abo ta di luna di yanüari. Sí, señor diputado, kon ta ku nos deportenan mes na Boneiru? Kon bo ta mir'é? Kiko kiko bo ke agregá serka, etcetera? Zari, mi ta mi tin ku bisa ku nos a mira un adelanto den último añanan di lokual ta e infrastruktura di deporte en grande ku diferente deportenan awor ke tin kanchanan ku nos por bisa ku ta na nivel ku por hasi un deporte profeshonal riba dje, pero lokual ku ta duna mi mas satisfashon ta ku banda di e parti tékniko aki, e parti infrastruktura aki, tambe bo ta mira hopi lidernan ku kurason pa karga e deporte. Un coach di futbòl, un coach di di bòkseo, por ehèmpel un William, William Everts ku ta un meneer ku bo ta mira ku ta dediká su tempu na Jong Bonaire. E tin tin un ring di bokseo na Jong Bonaire kaminda e hobennan por siña e deporte na un manera responsabel. I no papia mes di beisbòl ku nos ta mira ku for di edat chikitu nos hobennan ta haña chèns di bou di guia di e profeshonalnan aki bai afó i e resultadonan ku nan ta bin kuné nos ta orguyoso di nan. Mi tin ku bisa nos no ta bisa nos ta orguyoso di nan ora ku nan bin ku premio so, pero ora ku bo skucha kon ayafó ta bisa E isla chikito ei bo por pasa fácil riba dje mas. Anto bo ta bisa, nos a desaroyá den nos talentonan, nos a desaroyá den nos mente, kaminda ku esei ta e trabou di un coach. Esei ta e trabou di un hende ku ta stimulá e mucha pa e disiplina, e karakter, pasobra ta esei ta gana wega. Laga mi puntra bo un kos chikitu. Bo tin ku bai skol bèk òf bo ta kla? Pasobra bo a komprendé di Erika ku dos ku bo sta tin ta kore bin tuma nan award bai bèk òf ku bo no tin ku bai bèk? Ok, si ta dus pa mi tene kuenta ku esei. Bon, si e ora ei bo ta haña deputado ku kos nos a haña ku hopi kos nos a krea nos nòmber bèrdat Ku e palabra ku bo a bisa ta hopi bon, nos no ta laga no bisa logra semper premio, pero nos ta duna bon prestashon, anto esei mi ta kere ku ta hopi bon. Sí. Bin bin un pregunta, antes trabou boluntario tabata e kos di mas miyon ku tin, awor aki kon ta ku esei? Tin trabou boluntario ta wòrdu hasi? Sí, sí, ainda, ainda mi ta encontrá den mi caminda hendenan, sigur den e deporte, cu tin curason pa esaki, cu practicamente tur dia, shete dia pa siman, ta na veldnan, ta den e area di deporte pa yuda coach nos muchanan. Anto, no solamente nan ta hacié pa e adelanto di deporte, pero si bo wak cuanto ta hacié pa adelanto di e hoben como persona. Caminda cu nos sa cu hopi bia e mayornan mes no. por ta na un kancha di deporte pasobra tin mayor tin ku traha dos trabou pa logra pa kosnan por sigui traha na kas. Kaminda ku bo ta mira ku coachnan ta tuma e muchanan aki i sigui stimulá nan pa loke sea ta e situashon abo sigui presta, sigui duna bo mes i nan ta sòg tambe pa e muchanan aki por sobresalí i wòrdu rekonosé. Ok, bunito, bunito, bunito. Bek, si Rudy manera nos ta kombersá awor ei, kon bo ta haña e deporte en general na Boneiru? Ki bo ta bisa di dje? Ki bo ta haña mester drecha òf kon bo ta mir'é? Mirando awoki, bo ta mira, si bo si bo wak, laga nos kuminsá, si bo wak tempu ku nos ta kita mas mucha, abo tambe por ta, e posibilidat pa hasi diferente deporte no ta tei. E tempu ya ta futbòl, por ta vòli, masha masha poko deporte ta posibel na Boneiru. Awoki bo ta. Organisatorio, pero Nos ta hasi tur deporte. Sí, ta hasi tur kos, pero no ta tin organisashon. Sí. Ta nos mes ta hasi tur kos. Ta nos mes no mes. Bo comprende? Awor ki tin asina tantu posibilidat, asina tantu posibilidat ku backing di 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 Indebon tambe, mi ta kere kosnan ta bayendo hopi bon dilanti. Mi ta kere ku mester di mas lidernan si, hendenan ku sa, hendenan ku sa di e deporte pa duna instrukshon, pa duna guia, pa duna, esei lo yuda hopi mas tantu. Pero en general ami ta haña ku kosnan ta bayendo den hopi bon direkshon. Ok, ok Nechi. Abo komo, tende un hende grandi ta bisa ku abo komo hoben, kon bo ta mira Deporte en general na Boneiru, ki bo ta haña mester hasi? Komo yònger, kiko bo ta pensa? Mi ta haña e deporte na Boneiru bon, e ta bon. Pa mi e ta gewoon, e ta bon. Kiko nos por drecha? Un por ehemplo, deputado sintá bo dilanti, bis'é ki bo ke pa nos hasi komo hóben. Mi ta haña ku falta un falta mas vèlt. Falta un vèlt mas sigur di futbòl. Ah, un vèlt mas? Si. Pasobra e vèlt di stadion awoki, bo kai, bo kupa ta habri. Ya, ok. Esei si a bon ya ku ora bo ta hunga futbòl bo ta siña di no kai no. Antes, ey, ta riba tera no ta hunga koe. Nos no ta mag kai, ke awoki un kopo otro, bo so kai manera ta riba bo so kama. No, ma pero falta un veld. Awor ki mi ta mi pa colmo mi pasa mi Sigur. esun di di Paltamarijn. Mañan, Di Teach United. mañan tin un rueda di prensa planeá p'esei Pa hunto ku esei. hunto ku Fundashon Wega Number Aha. kaminda ku nos ta bai anunsiá lokual ku bo ta mira ta sosodé kaba ku e vèlt di ex vèlt di Estrellas. Veld de Pali Tamarén. Tanto, tanto nomber, tanto nomber e veld tin. Pero, pero, pero mi por duna, mi por duna Mauricio e gran noticia fe djawe si cu e veld ei tambe ta bay ta drecha y disponibel. Em, locual cu bo remarca ta berdad, e veld na Stadion di Playa ta e veld cu mas largo a bay Den e proseso di mantenshon ki mende kuminsá yega na oportunidat pa wòrdu renobá yerba ku tur eseinan pa e keda den un kalidat ku bo por sigui hasi uso di dje sin tin miedu di kai. Pero esei tambe ta plannan mas grandinan ku nos komo Bonaire i gobièrnu mester para ketu na dje di den ki forma e stadion di playa mester keda eksistí. Sigur den e área kaminda ta e mester keda eksistí, mi ta enfatisá esei. Pero den ki forma? E esei Mauricio ta bai tin un veld nobo. Bo ta bai e veld pa bo kore drumi riba dje. Debe ser wak kama na kas man. Ok, tiru internashonal. Ken den kabes bo ta tira o den kurason o na una? Bon tardi Nathaniel. A yega ke men di Nicolas Etanuel Ruel Nicolas. Bon tardi. Bon tardi, bini serka nos. No, einan nos ta tira riba karton. Karton ku plachi hero. Si, no? Si, nos no ta tira UN. No, no, mi sa. Si. Ke men di, no, bo ta bo ta prepará pa bai Kòrsou djis aki? Sí, Pa tiru? djis aki pa Pa tiru, tiru, korekto. ok, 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 great. Ami ku mi Awèl. kolega Stefan Salas nos ta bula un bes aki Boso, pa nos bai. Bo a check-in kaba? No, no. Ah, ok. Dus nos ta bai kuminsá na e entreganan mas rápido ya abo ta haña bo oportunidat pa bo bai aeropuerto. Bo so kuminsá, si no ta dal por di avion sera bai laga bo. Anto ki ki dia bo ta bai tin kompetensia? E ta kuminsá djarason. Djarason bo ta kuminsá te ku? Kuater dia. Ah ya, te djasawa, djadumingu. Ok. Einan bo ta mira nos hendenan ta bula for pisashonan. Mi ta mira tin diferente sponsor ku bo ke kon ahí. Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Nos a kuminsá e ora ei, deputado ta bai entregá e awardnan kaminda ku nos tin di boso kuminsá pasa akinanan pa e para den banda e moda ku nos ta mira e esei e sport award. Pa di nan ya yama ku nos sinta riba youtube ei na Mauro para ai banda Rudy ku bo por hala un tiki si aki duna nan e duna nan e oportunidat di para pa ato e award aki sorry shownan mi ta bezig ta improvisa aki pero pasa esui Mauro pa nan pasa pasa esui Mauro ku teki nan di Mauro Cecilia tur tres e ku esei. Dus e ta dun'é e award. Mauro Cicilia. Ban, portret a bin, nos ta bai entregá Mauro Cicilia e award. E ta di luna di yanüari 2025. Deporte ta futbòl. Su nòmber ta Mauro Cicilia. E sponsor ta Union Mini Market. Dus e ta bistié su medalia i e tin su envelop tambe kuné ta haña. Djis aki e ta haña su jus p'e ches kuné. Anto masha masha pabien ku bo a wòrdu eligí komo e hungadó di luna di yanüari den ramo di futbòl. Esei tabata Ramo, sorry, Mauro Cicilia. Despues nos ta sigui ku bòkseo. E deporte di luna di febrüari ku tabata bòkseo. E nòmber ta Dylan Sentiago, pero Dylan mes ta studia na Kòrsou, e no por t'ei. Nos tin huntu kuné e opa, esei t'ei ku ta Rudy Sentiago, kaminda ku e sponsor ta Bia. Bo ta saka portrèt djis nos ta buta nan despues. Riba Facebook pa nos hendenan mira e award anto sina juist ku su medalia etcetera e award deputado ta entreg'é na dje dus bon bon ok pabien ya portretnan wòrdu saká ku ariba e envelop anto esun di tiru inter sorry tiru internashonal shownan esei ta bai pa gusta kolo ta lokual ku mi a haña aki mi ta bisa. Ok ok pero ya si pero ya di modo ya si. Nos a haña Nicolas, esei ta de deporte di manera mi a bisa tiro internacional, ora bon ta schiet sportshownan kos great, anto e sponsor ta Hang Out Bar Restaurant, ke men di Hang Out Bar Restaurant a sòru pa sponsor, deputado ta bistiende su medalia i tambe su envelop, Boris a saka potret. Ok, e ora ei shownan pabien mi sa ku boso keda un rato pa no kombersá òf ku boso ta bai i ta keda kombersá ku deputado e ora ei ta boso mester sa ku boso bai ok e ora ei boso bai e ora ei shownan pabien pabien bo bo ta bo awor nèchi asina aki pa bo sa ku Dios ke ku nos tabata tei. Bon, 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 nos ta check hopi. Bon, Nicolas ya keda un rato pasobra nos ta bai conversa cu ne tambe. Dos, ok, si, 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 bon, no ta problema. Ora bo tin bai bo ta bisa nos. Sessionnan, nos mester sa un programa live asina ki nos ta conversa trankil. Si, con. Bon. Kon a bai? Kon a bai ku e entrenamentu di e tiramentu? Ke kon e? Kon konta nos algu di e deporte aki? E deporte aki ta algu, e disiplina ta practical shooting. Kaminda bo tin un parkour antobra bo tin algun targets ku nan ta buta pa bo por Score punto. E por ta karton, e por ta plachi, e por ta algo ku ta move. Nos a nos a train basta preparando pa Aruba. E ta e ta mas bien un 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 ervaring, esei ta un Kiko ta ervaring? Experiencia. Experiencia kaminda nos a bai un level mas alto, level kuater. Dus nan ta bai ta mas streng na na regla, nan ta bai mas ta mas hende. Mi kier sa tin mas ku sinku shen sinkuenta hende. Dus esei ta un level Den e toernooi ku bo ta bai awor aki. Dus bo ta ègt konstant bezig henter dia, antobra na final nan ta saka algun ganador. Dus, Anto, anto e, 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 e deporte aki, no? Bo bisa, bo ta kuminsá ku 500 hende mas of menos. Korekto, anto nan ta Anto, partiele den kon, hende hòmber ku kon muhé. e, ane, nos sa futbòl, vòlibòl, nos sa no hunga kontra otro, tap, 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 traha pool, yega un final. Kon e, e struktura di es, e, e deporte aki ta? Kon e ta bai? Ami a, ami a skohe pa keda Production, dus ban bisa si bo cumpra e instrument, e ta ba, e no, bo no ta cambia hopi cos na dje, e ta keda vast manera bo a cumpr'é na pakus. Asina mi ta sak'é, anto por ta mi a drechi, por ta drecha un un color cora dilanti cu mi por wak e mas lie, nan ta mele un site. Pero no cambia nada mas. Esey ta production, anto e bo tin x x hende cu ta den e categoria ey. Despues di e production, bo por buta dot, dus bo por wak e cu un optic. Esey tambe ta un categoria atrobe. Si bo haci cambio na e na e scopet, bo por cay den categoria di standard. Buta un peso di lan, drecha aki, drecha aya, mas bala. I si bo trech'é kompleto, bo ta bai full open. Pero tur kos, Bo ta bai tur. Tur kos ta kom, pero eri bo tin e hendenan di mas nivel haltu tambe. Ok. Papiando di e deporte aki, no? Awor aki bo ta biaha. Korekto. Bo mester, kon bo ta biaha ku ne pistol? Bo mester, bo mester registr'é etcetera pa nan. Si, for dia di registrashon, fe dia bo drenta den e club, a dura dos tres aña pa bo bira miembro. Anto andehan di miembro, bo ta dura un aña mas prome ku bo haña un eigen persoonlijke sportwapen. No pa bo kana keiru kuné. Sportwapen. No, no, no. Pasobra mi ta no ta mucho duro. Sportwapen. Sí. Arma di deporte. Korekto. E e ta asina ku Gobierno of gezaghebber a buta un stop un tempu, anto eri basta tempu nos no por a misa un hende nobo ku ta tin ku a yega den aanmerking, no a logra haña nada te ku awoki por ta e proseso por kuminsá. Dikon? Mi no sa. Parse ku ya, e kosnan ilegal ta surpasá e legal. Como deputado, bo bo sa? No, no, esei no sa. No sa tal Bo bai saca conclusion cu bo no sa sigur. No, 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 ok, ok. Dus, bo mester tin bo permit, bo mester vraag aan hopi delanta, un dos, tres luna van tevoren. Anto eri kabinet i Cuerpo Policial, Bijzondere Wetten ta haci un consent cu mi por sali bay bin. Anto, ma pero mi ke men di na avion, bo ta, bo ta, wanneer mi tin mi handbag, mi ta hinke cu Ah mi no, mi tin, handbag, a pesar mi tin bo bay ta trempan, entregue, ken, mi ta bay douane prome, Aha. douane ta entregue Na piloot. Polis. Polis. Grenspolis serka nos ta Kamar. Aha. Kamar ta bai avion. Avion i bai bute. Avion kapitan. Anto ora e baha na Aruba, mesun kos. Mesun kos na tumé Grenspolitie. te pafó. Bin paden, yes. No, bo sa, bo sa ku mi ta puntra, e hopi importante pa hendenan sa e Si, si, parti si. ki pasobra ku. Esaki ta e instrument so. Mi no ta biaha ku e ammunition. No? No, paso si mi biaha ku bala, henter e avion su e hazmat e ta kambia. Si, ok. Anto bo ta haña na Aruba e ora ei? Nos ta haña joya nan. Ok, ok, ok. Deputado tin un koe bisa? Si, mi tin un bisa di deporte di tiro ki ta un deporte ku mi tambe a interesá den dje algun tempu pasá. Huntu ku E trialnan ki mes mi yega di bishita Washikemba, anto mi tin ku bisa ku ta algu hopi secure si. Ta algu ku bo no no ta pa loko bo ta yega bisa mi tambe ke tira, ta algu ku mester tin un un VOG, un verklaring omtrent gedrag, si bo ke sigui bai den e deporte bo te tin ku hasi hasta un test psikologiko pa bo ta parti di e organisashon. Ke men esaki mustra tur e responsabilidat ku un deporte asina ke ta eksigí di dje, no? I tambe na kancha semper bo ta mira ku tin hendenan responsabel pa maneho di e kancha. No ta asina ku bo ta bisa ami mi ta ke tira bai pariba saka un arma asina, no. Ta enteramente un struktura, un struktura hopi strak i hopi sigur ku ora ku bo bai ayanan maske ku bo ta bezig ku un arma di kandela tòg. E ta safe, e ta hopi safe i e ta hopi sigur pa bo partisipá den e deporte aki. Si, e ta un dushi deporte tambe por bisa. Si, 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 e ta e ta eksigí hopi konsentrashon i por ta e trial no ta ke bis'é awor pero ami sa bis'é bo ta tira den e rosa. Den e rosa bo ta tira, no den kabes, den pecho, den e rosa, e ku yama rosa bo ta buska. Bo ta buska tira. Ah, washikemba. Sí. Ok, ya, ya no ta ti, no, no, no te ainda. Boris, bo tin ku buta koi liye. Dus, na Washikemba, einan nan ta eh, train. Oh, hopi great, hopi great, hopi great. Riba, riba Ja, ja. un tiki speed, pero toch ku, ku idea ku bo ta keda um, accurate, kumisa bo ta sigur. Locual cu tambe mi tin cu bisa cu como diputado mi ta gosta di deporte ke so bo ta mira hende homber y hende muher ta participa. Si, no? E ta un deporte hopi inclusivo. Si, e e tin hopi hende muher ta haci ele na Correcto, Boneiru? correcto. Cuanto Anto hende asina ta haci mas o menos na Boneiru ta haci deporte aki? Awendia mi kier sa nos ta mane dies. Dies hende. Dies, anto nan ta nan ta nan ta bin af en toe pero nan ta ei si. Pasobra e ta un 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 deporte e no ta bo sa e no ta hopi popular na Boneiru pasobra tur tur dia nos no ta tende di dje. Of No, bo sa tin un nos kusa ta nos laga ta nos tende di dje. tin ora nos ta purba tene e bou di nivel pero si cada bia cu tin un torneo anto e e aanvraagnan ta subi atrobe. Ya Si ya dus ya si no mi lo papia di dje. Correcto. Nos tin oyente na liña oyente bon tardi bo ta den aire. Bon tardi y bon siman. Bon tardi, bon tardi Alivio, bon siman. Awor mi a caba tene deputado papia tocante stadion. Aha. Y na un bia mas un deputado ta bisa stadion lo keda eynan. Pero e asunto mi a tende basta tempo caba di tur tur hende cu bini na na television of na radio tur hende bisa cu stadion mester keda eynan. Pero a yega un momento ku mester tuma un desishon. So mi ta kòrda for di tempu Robbie de Jong tabata deputado ta tin plan òf tekening toekone a dai pa traha un bestuurkantoor einan. Pero nunka esei no a wòrdu sosdé i segun ami te na e momento ei ta esei ta stroba E asuntu di stadion einan e hasi un super gari grandi na deputado Silveri durante e dianan e lunanan ku ta biniendo p'e hasi tur su esfuerso pa wak ki desishon bai tuma si e stadion a keda einan si òf no. Anto ora yega e momento anto e bini na televishon òf na radio abiertamente bisa ku stadion No ta bin einan. Esei mi ke tende. So a yega momento ku e tereno na antes Stadion Playa e koe mester mester kambi'é. Pasobra e koe ta daña tur tur bo pianan i ke sapatnan ku bo tin. Pero e containernan mi a komprendé ku nan a kuminsá bai, pero dia pa dia despues di ei Mas mas contento ta ta a bini nan en bes cu kita nan fijay. E ta. Silberie, mi kier pidi bo hasi bo bèst i mi sa ku bo pone bo sòru tras di e asuntu aki pa e ta bin sigur sigur i un kos tuma kontakto ku e hefe di Indebon pa yega dje lewi ku no tin siguransa ku sa e yefra lo wòrdu kambiá. Danki señor Silberie. Danki Alipio. Diputado bo tin algo di bisa riba esei? Sigur, sigur mi a tuma nota tambe di diferente planesnan ku tin pa un un kantornan sentral di gobièrnu, pero mi tin ku bisa djakinan tambe ku kualke plan ku por tin di eseinan, e úniko plan ku lo por tin mi aprobashon ta un plan ku ta inkorporá un stadion di playa den dje. Bèrdat e parti di container ta un parti ku Handhaving en Toezicht ta kuminsá traha duru riba dje pa eliminá tur e parti di container ku ta pará riba un tereno ku ta eigentlik ta destiná pa ta komplementario na deporte. I den esaki nos ta poniendo e promé pasonan i e atendé ku e veld di futbòl pa e stadion, esei tambe ta riba nos visier i e departamento di deporte e debon tambe tin su parti di hasi esaki. Ok, ok. Si, mi ta bin bek un rato riba e deporte pasobra el a ke men di lala mi atencion. Na Boneiru mes boso ta competi, tin competitie di dje? Sí, nos ta bezig ta wak pa buta dos tres competencia constant tur aña. Nos tin uno di den maart, april cu ta Bonaire International Sports Week. Nos ta termina hopi bia e aña cu un Kalakuna Challenge, dus un tiro riba Kalakuna. Nos ta pensa pa sèptèmber, òktober buta un tiru olímpiko pa e otro disiplina tambe por haña un chèns di buska por ta por ta e gusta kore anto esaki no ke bai kore. Dus nos ta bezig ta wak unda e interesá entera unda tin interes. Den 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 kòrtiku manera Weganan, cualke deporte, bo ta un publiek grandi ta bay wak. Correcto. Awor den e deporte aki, publieknan por bay wak? Hopi publiek por bay wak? Nos ta bezig ta wak con nos por haci el veilig. In het, in het algemeen, hè? Correcto, correcto. Mi ta papia di, den, den, in general. Si. Dus, Paso mi no sa mira publiek masha bai wak e kos aki. No, hopi bia nan ta mèldu un par di hende, un òf dos hende, pero nos ta purba tenele pa seguridat tòg mas abou, pasobra si bo pidi mas hende bo mester pidi pèrmit weri. Anto si bula shen hende bo tin bole pidi un otro pèrmit, anto weri bo mester tin mas seguridat, mester por ta asta polis. Firma nan ta firm'é, firma pas'é na televishon òf papia di dje. Sí. Shonan, en jou papa éxito na Aruba. Correcto. Wapa bo, ya, cu bo bin cu medalla, Sí, cu award, manera nos ta duna bo Sí, aki. sí, sí, sí. Lo ta hopi great. Kòrda bon, yega, basha bala na caminda, boom! Sigur. Veiligheid na prome lugar. Ok, ok. E ora ei, masha, masha danki pa bo komst, éxito. Danki na bo. Sigui tene nos na altura. Sí. Sí. Kon a bai bo mes sa bo ta tene nos na altura, nos lo pasa kon a bai ku bo etcetera. Bon? Bon. Éxito. Ok, thank you. Deputado, bo mañan tambe ku Dios su poder bo ta ei p'e otro award. Nos a sigui kombersá e ora ei. Bo mes sa omi sa ku bo ta ei, tambe mi lo bo ta buska tópikonan pa no kombersá di dje, pasobra mi a ripará ku bo ta dominá diferente Parti di deporte. Esei ta hopi great. Ora bo ta debuta bo sa di nos a papia di esaki, bo sa di boxing bo ta papia den di futbol tambe kere di baseball tambe mi a mira bo. Si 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 anto ku ku meneer meneer Nicolas sinta nos dilanti nos papia di auto tambe. Di auto Pasobra tin tambe e si. autonan modelonan chikito dei ku gasolin Di gasolin ku ku kosan kerosin ku ku tur eseinan pero nos a kuminsá tambe for di chikito ku e muchanan. Ku e Hot Wheelsnan. Hot Wheelsnan ku ta ku ta kore a base di gravedat pa wak kua ta yega abou mas liñe. Ke men ta deportenan hopi inklusivo ku ku bo por permití un mucha eksperensiá un deporte. Sin mester gasta hopi sèn, sin mester hinka hopi sèn aden i di tur edat, sekso por partisipá na djente. Esei ami komo diputado di deporte sigur ta para pa e deporte mester ta inklusivo pa mucha hòmber, mucha muhé, esun ku tin sierto desabilidatnan, tur mester por move i partisipá na deporte ku alegria. E e 60 plusnan tambe. Tambe. Sí, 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 sí. Olimpiada di grandenan, no? Nos tin ku inkorporá tur, tur kos di deporte. Ok, bon, ami, ami ta shen shen tras di e kosnan aki pasobra mas nos organisá, mas bon pa nos pueblo. Shonnan, nos a yega e ora i te mañan ku Dios su poder. Ocho ora mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Omiras ta bende bo for di Shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubida ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Galia bai Bondeshi. Galia, Galia bai Bondeshi. Gana bruatera, gana orentera, toma la guita. pasa dushi, ba biba bon. Bo mama zoya bo den skonchi, ba bebe lechi den skonchi, ba pega soño den skonchi, bo n'tabatin niun preocupacion. Tempo bo tan chikito, tempo bo tan chikito, ba pasa dushi, ba biba bon. Bo mama zoya bo den skonchi, ba bebe lechi den skonchi, ba pega soño den skonchi, bo n'tabatin niun preocupacion. Awor bo a bira grandi, bo tin cu pasa trabao. Awor bo ta traha duro y paga hopi belasting. Miho ba keda chikito, dushi sinta den skonchi bo mama. Tempo bo ta chikito, tempo bo ta chikito, pa pasa dushi ba biba bon. Bo mama zoya bo den skonchi, ba bebe lechi den skonchi, ba pega soño den skonchi, bo n'tabatin niun preocupacion. Tempo bo ta chikito, tempo bo ta chikito, ba pasa dushi, ba biba bon. Bo mama zoya bo den skonchi, ba bebe lechi den skonchi, ba pega soño den skonchi, bo n'tabatin niun preocupacion. Awor cu ba bira grandi, ata bo man na cabes. Ta hasi kalor, e e E lunanan ougùstùs, sèptèmber i òktober por hasi èkstra kalor na Boneiru. GGD Bonaire, Salubridat Públiko di Entidat Públiko Boneiru, ta hasi un yamada na tur hende pa kuida nan mes i otro bon. Protehá bo mes kontra solo, bebe sufisiente awa regularmente i buska un lugá fresku ora ta nesesario. Evitá esfuerso físiko den solo kayente. Pone èkstra atenshon na hende grandi, mucha chikí, hendenan ku malesa króniko i hendenan ku ta traha den aire liber. Bo no ta sinti bo kurpa bon pa motibu di kalor? Buska un lugá fresku, bebe awa i tuma kontakto ku bo dòkter di kas si e kehonan no mehorá. Huntu nos ta pèrkurá pa un Boneiru salú i seif. Spar, Web ta duna algun tip. Kon bo por spar awa ora di baña? Sigui nos tepnan. Usa un timer di ducha. Hopi bia nos ta lubidá kon largu nos ta keda bou di ducha. Un timer di ducha ta hasi bo konsiente di esaki. No laga awa basha ora bo ta skuma bo kurpa i skeiru djente. Kumpra pa bo kranchinan renchi sintétiko ku ta baha velosidat di e awa ku ta pasa den kranchi. Kumpra un kabes di ducha ku ta pone bo usa ménos awa. Usa awa di bebe di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Web Bonaire. Let's do it together. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda ta swipe. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Bonaire mi Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá. Hospital, prizòn i santana. Na hospital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union. Televidentesnan, oyentesnan, bon tardi. Un bon siman pa un i tur awe riba djaluna 24 di augustus. Manera semper nos ta bisa, esun ku tin un pèrdida, nos ke bisa hopi forsa, kondolensia. Pa esnan ku ta malu di salud, nos ke bisa pronto rekuperashon. I pa esnan ku hasi aña awe, nos ke bisa pabien. Hopi aña mas di bida, amor i salud. Awe nos tin den den nos programa dos persona, señora Amelia i meneer Andrew ku nos. I prome pregunta ta, no, prome pregunta no, mi bisa boso bon bini serka nos aki nan. Mi ke yama tambe Voz di Boneiru pabien ku e studio nobo aki. Si, mi mester ègt kustumá kaminda mi ta sinta. Normal mi tabata wak mi mes, mi ta ta poko den suku. Awor ki mi ta mira mas klaridat, e ta ègt modern, ègt pabien Feliciano, pabien Boris, pabien henter famia di Voz di Boneiru. Leuk pa sinta awe pa prome bia den studio aki. Si. Bon bini. Danki. Bo a kuminsá na un bon manera. Bo a kuminsá ku un empresario. En pa nos tambe ta un honor. Mi sa mi kolega tambe ta sinti mesun kos, pero ora pasa e mic p'e tambe lo bisa su deseonan. Nos ke desea bosnan tur kos bon. I a sigui sirbi komunidat paso asina ei bo por krese i bira algu ku nos por mira mas den futuro, manera un binti, trinta aña verder. Awe tardi ta un honor pa nos t'ei. Mi nòmber ta konosí pa esnan ku no sa, mi nòmber ta Amelia Pieternella Merchant. En nos ta hasi e Global Entrepreneurship Week. Global Entrepreneurship Week ta parti di un fundashon. En fundashon tin dos pot, e otro pot ta Junior Achievement. Dus tur dos ta algu otro. Pero promé ku mi sigui bai ku mond vol, mi kolega t'ei, dus ta bon ku e mes tambe por bisa algun kosnan. Bon tardi Nairi, danki pa e invitashon, danki pa sirbi nos. En bèrdat den nos studio nobo pabien na Bos di Boneiru, hopi great, hopi bunita. Pabien na bo tambe, mi ta mira bo profilá, nos konosé otro algun aña kaba komo kliente inisialmente, anto mi ta mira bo wor aki ta profilá. Leuk. Si, bon bini bosnan. Si bosnan tene palabra konekshon, konektá, kiko esaki ta nifiká pa bosnan? Mi no sa na ken mi duna e palabra. Mi ta dal bai. E aña aki, manera a kustumá a bisa ku Fundashon tin dos poot bou di dje. Fundashon ta eksistí ya 25 aña i mas. En nos ta purba den tur kos ku hasi pa konektá ku pueblo. En hopi bia enseñansa ta enfoká riba e mucha i e hóben, ku ta korekto, paso tayanan bo por eksigí òf hasi un kambio. Pero e hóben no tin sèn, dus ni maske bo ke pa e soña, e hasi algun kosnan, bo mester zòrg pa tur kos rondó di dje por ta konektá ku e hóben i nutrié pa e por bai dilanti. Dus di e aña aki nos a pensa e tópiko. Connecting Entrepreneurs to Thrive, dus konektando e empresarionan pa nan por bai dilanti. Dus eigenlijk netamente lokual ku Bos di Boneiru a hasi. Dus e konekshon ei nos ke hasi ku tur suidadano, tur empresario, tur hóben, tur mucha, tur ku ta sinti nan parti di e komunidat, nos ke pa bo bai dilanti. Dus esei ta nos konekshon. Ok, helder. Anto abo? Sí, e ta e ta reflehá en prinsipio riba lokual ku Global Entrepreneurship Week ta staat voor. Pasobra ta un poging pa por stimulá e siguiente generashon pa sa ku esaki tambe ta un opshon. Anto asina hasi el e aksesibel i lagdrempelig, na moda ku bo por eduká bo mes adekuadamente riba kiko e mundu aki ta kome bebe. Ja, ok. Si nos bai bek riba manera e foundation a lanta, por bai bek einan pasobra mi a tende ke tin binti, kuantu aña? Bintisinku aña. Hopi aña di eksistensia. Promé ku mi tempu ku mi ta yuda. Sí. Anto kon largu bo sa mes ta den e fundashon? Ami ta den ongeveer iets meer ku diesdos aña. Wow. Sí. Sí, ami sinku. Oh, sinku. Sí. Ok. E tabata bin mas, sí, dus ora nos a kuminsá. E Global Entrepreneurship Week sí tin diesdos aña, dus esaki ta bira e diesdos edishon. En e ora ei mi kolega a prepará algu importante of algu innovativ pa komunidat ku nan tabata gusta en e ora ei por hasi mas profundidat den e parti ei ku e komunidat por partisipá. Dus e ora ei e lo por sigui splika ta kiko e idea ta en ki te Sí, planes promé ku nan. nos bai nana mi ke komprondé promé kon el a wòrdu lantá, dus kiko tabata e meta bintisinku aña pasá, unda e ta pará aki nana, anto unda nos ta bai ku futuro. Ok. Fundashon su meta ta e ta duna empresario, e ta duna e parti di financial education, dus e siña e hóben kon deal ku su sèn, pero tambe hasi e hóben bewust ku hey, bo mester ta un suidadano aki un par di aña ku ta zelfredzaam, dus ku por yuda su mes. Dus e riba e tres pootnan nos ta konsentrá komo fundashon. En e ora ei nos a buska dos brands ku ta kuadra ku e vishon ku nos ta tin pa por yuda implementá e lokual ku nos ke p'e komunidat por bira. Dus eigenlijk nos ke konektá na e gobièrnu, konektá na e skolnan, na e hendenan mes den komunidat pa mustra, hey, zelfredzaam ta un posibilidat. E ta algu ku ta importante. Sa over di bo sèn tambe i tambe sa kiko bo tin ku hasi. Hey, mi ke traha pa mi mes òf mi ke traha pa un otro hende. Esei ta e core prinsipio di e fundashon. E duidelijk. Anto kon ta ke ni awor aki na despues di bintisinku aña? Ya, hasiendo hopi kos. Nos ta purba konektá na ambassadors, dus hendenan ku por yuda bo drag e statement òf e lokual ku bo ke ofresé komunidat. Bo ta purba konektá na nan pa nan tambe trèk e grupo mas pa nan mira e vishon. Fundashon a yega di gana bastante premio pa e lokual ku el a hasi. Fundashon ta riba e dos islanan, dus na Kòrsou i na Boneiru, i ta bes ta brei uit na e otro islanan. Fundashon ta algu ku ta a base di boluntario i lo mester di mas boluntario. En ya, fundashon tin su hóbennan den komunidat ku awor tin nan negoshi òf a vòlg e lèsnan na skol. Na Kòrsou nan sa graba, gradua Tin bia 15.000 hóben pareu. Wow! Nos ta tin algun proyektonan grandi, car wash, diferente kosnan. Dus Fundashon a yega di hasi basta, basta kos. Dus mi komprende bon tin bon nulmeting, anto tin bon resultado. Sigur. Ok, anto unda nos por haña esaki bèk? Tin por ta un website of? Fundashon mes tin un Facebook. Si bo ke mas informashon bo por wak e Facebook, bo por contact ami mes, bo por wak riba nos Facebook di e Global Entrepreneurship Week. Asina e nomber ta? Si, dus e GW Bonaire. Bo por wak riba e Facebook di Kòrsou, bo por wak riba nan website tambe GW Kòrsou, etcetera. Dus eseinan ta e maneranan. Nos ta bezig ta remodelá en ta bai over na algun otro proyektonan ku nos ta haña relevante pa e tempu aki. Oké. Ken a bin ku e inisiativa? E inisiativa di Fundashon a bini for di Kòrsou komo un dje maneranan di duna bèk na bo komunidat. Oh, bunita. Wow. Oké. Danki. M'a komprendé ku abo tin mas informashon over di un proyekto nobo? Sí. Dus den e tapara di Global Entrepreneurship Network tin diferente proyektonan ku bo por hasi uso di dje. Anto un di nan yama Startup Huddle. Dus un huddle ta ora ku hende ta aserká i yega na otro, anto e ta wòrdu organisá fuera di e siman di Siman di Empresario den novèmber. Dus e intenshon ta pa nos por hasiel regelmatig, pensando riba un bia pa luna. Anto e idea ta pa nos tin un netwerkborrel, pero kombiná ku nos ta firma dos episodio di e podcast Pasando e Baduta live. Ke men hendenan presente por eksperensiá e kombersashon live ku e invitado, anto uiteindelijk e lo bai bira un The Edit podcast tambe den futuro. Ok. Anto kon e lo bai, e resultado lo bai ta? Dus den aña pasá nos a publiká dos episodio, nos a usa komo pilot. Nos tabata tin dos invitado ku ta tur dos tabata empresario, bo a bisa relativamente hóben. Uno tabata Ruben Cister y otro tabata Ruben Trinidad. Anto nos a combersa cu nan riba nan reto di for di caminda nan a cuminsa te caminda nan a yega. El a haña un hopi bon acohida hende nan a erg gusta. Unda cu mi pasa na Boneiru mi ta tende van ey si no a bai cu e combersacion enzovoorts di e podcast. Entonces el a worde hopi bon ricibi. Anto cu e resultadonan ey nos ta bisa van ok bon nos ke haci mesun cos. Nos ke tin sufisiente empresario riba e isla ku ya ta veterano i otronan ku a kuminsá kaba. Anto nan tur tin nan challenge. Klaramente esun veterano tin hopi mas historia di konta, pero esun ku a kaba di kuminsá resien tambe por ta tin sinku aña tambe tin bastante di konta. E informashonnan ku bo ta drag over na e públiko por yuda esun ku ta pensando van epa, mi tambe a konfrontá tal i tal problema òf tal i tal challenge, anto e por yuda e ora ku bo tambe por pensa si e a solushoná asina ki tal ami hasi e poging aki. Ok. Laga nos prende otro idioma. Bo lo por ilustra un voorbeeld kon bosnan ta bai werf e personanan aki? Anto kon, zeg maar, un voorbeeld konkreto kon si nan ta un hende ku tin nan mesun kompania, ki ta pasa, kon ta dal e stap? Lo bo Sí, por sigur, splika sigur. esaki? Mi tin un lista di hende, anto mi ta kere pasobra mi ta hopi Persoonlijk, den mi negoshi mi ta hopi popular, hopi conecta cu diferente rango. So, tur hende mester e rijbewijs. Ke mi tin un netwerk basta grandi. Mi mester e di mi di brommer se cabo. Leuk, si, cute. Dus mi tin un netwerk basta grandi di empresarionan. Awor aki den e season aki nos ke concentra riba e empresario cu a bini for di nada. Dus esunnan cu a lanta letterlijk cu e idea y uiteindelijk a pone e idea bira un realidad. Por ta den siguiente seasonnan nos por bay combersa den esunnan di e siguiente generacion. Pero awor aki nos ke nos ke focus riba esey pasobra nos ta haya cu e historia ey tin hopi balor agrega pa e hoben. Por ehempel si bo ora pensa epa mi ke bay lanta un negoshi e por compara su mes cu e historia cu e ta scuchando. Dus tumando Ruensley Ster por ehempel aña pasa como ehempel el a conta con e idea no tabata at all pa bende awa y lamunchi. E ta tin un plan ku e la strijf ke bai logra, anto durante ke tabata trahando pa un werkgever el a kuminsá sinti mas i mas ku hepa mi ke sa mi tin ku bai ehersé e plan aki, pero dor ku e plan tabata asina grandi el a kuminsá pensa oke kiko mi por hasi ku mi por overbrug esaki. Anto e no tabata hende ku ta traha awe lamuncha tòl. Dus el a investigá. Pa pa curiosidad y per ongeluk pasobra el a cumpra un awa y lamunchi y di hepa esaki ta interesante, su idea inicial tabata pa bende awa. Ora cu nan a bay agrega awa y lamunchi acerca, el a sigui verdiep su mes anto cu el a bira Star Lemon awe. Dus henter e historia ey cu tur e ups and downs cu tabata tin, pasobra den e trailer cu nos a tin aña pasa ta conta con su prome dia cu ta para canti caya cu un bochi den un man bisando Ku awe ta mi promé dia, yuda mi make it a good one. Kuantu el a warda dos ora largu promé ku yu hende bin kumpra. Respet. Anto uiteindelijk ora ku un hende para, despues dos hende para, despues tres hende para, anto riba e dia kaba tur su awe lamunchi, tur su awanan a kaba. Anto e historia ei ta importante pasobra e ta mustra perseveransia, e ta mustra disiplina i E feit ku bo tin ku kere den bo soño. Pasobra nos tur por soña, pero si bo no ta kere den dje, e no ta bira realidat nunka, e ta keda un soño. Nos e tipo di verhaalnan ei ta lokual ku nos ke pruba saka for di nos invitadonan ora ku nos tin e evento di Startup Huddle. Oh, te ku e punto ku ègt ku raak mi ta ègt never give up. Korekto. Ke men start from the bottom, anto lo bo sigui anto. Korekto. E ta bo tin ku verwagt ku bo ta bai tin hopi kontratiempo, anto klaramente ora ku bo kuminsá nobo nobo e ta challenging, pasobra banda dje esei ku abo ta ripara hey mi ke bai hasi esaki, si abo mes no ta kere den dje fuerte tin hopi opstákulo den kaminda pa purba kibra bo. Incluyendo bo kren, pasobra bo soño no ta nan soño. Pasobra ora cu un hende dja cerca di bo bisa bo pa no, bo sa kico, mi yo busca trabou, no ta por ta, e no ta bisa bo di mala fe, pero e ta bisa bo pasobra e ke mira bo bon, enton segun e, esey ta e manera corecto. Dus, e historianan aki por yuda pa bo comprende cu, ey, bo ta bay tin un challenging time segun bo ta bay crece. Pero si bo no dal e stap, Bo no sa nunca. Exactamente. En bo por proteha un hende, pero bo por duna nan halanan pa nan bula tambe. En nan lo no sa si nan por bula, si nan no purba bula. En esei tin bia nos ta forget. Dus e enseñansa nos ta bisa nan, mishon dal stap. En ami ta bisa e enseñansa mishon bula. Bula, wak si bo por. Test e. En Ando bem grande contra bo sta mira mi ku big smile. No, pasobra mi sinta pensa, nan tin guia tambe, nan ta haña guia. Esta ken? E personanan, e mucha hobennan ku ta dal e stap ei. Boso ta duna tambe guia òf tin otro kaminda? Ami a yega di duna varios guia te mi mes ta stanka, tin bia mi mes negoshi. Awel si. Pero Of tin kaminda ku bo stan sa of so? Tin tin kamindanan, tin kamindanan. Nos ta ofresé, nos a ora a kuminsá diesdos aña pasá, mi por menshoná algun hóbennan ku nos a yega di guia ku nan mes tin nan negoshi awor, ku mi mes ta manera flabbergasted ku nan a logra. Bo tin credits tambe, bo tin KVK, bo tin bastante Kaminda nan por a guia. Kaminda nan ku nan por bisa ku hey, ousilio, mi mester yudansa. Ami si mi hasié ta gewoon something I like doing. Ok, dus ta bo pashon pa bo por guia nan den parti ei. No, dikon mi ta puntra pasobra ya si bo no tin manera bo bisa disiplina òf bo no ta un hende ku hey bo sa te unda bo limit ta, bo sa unda bo ta yega, kòrda simannan ta bai liye, anto tin hende por ta na mira mas sèn mas duru nan ke traha. Pero hopi hende tambe ta lubida riba e parti di social, emocional, Salud. fisico, bo salud precies. Dus esei ta puntra cu esei, pero ya nan sa ta unda nan por yega pa nan por haña un guia. No, e siman, e siman di empresario ta yena cu varios workshop, entonces cada bes nos ta nos ta schommel riba e topico kisas ta al caso na e momento ey. Pa loke ta trata guia, en berdad mi ta atende hopi cu e siguiente generacion, anto mi porta semper ta abri. So mi sa cu ami a haci varios fout, dus si bo ta curioso si echt bo ke sa, ami semper lo traha tempo pa pa combersa cu bo. Atrobe e no ta bay a base di kico mi por saca afo, pero si mi sa cu ami a haci X, Y, Z, na fout, waarom niet bisa abo tambe pa abo evita di haciel e? Esei sigur, pasobra si mi bai pensa riba e belasting ku ti wòrdu yena kada kuartal, bo parti finansiero, bo boekhouding, bo sa, ta algu hopi breed, e ta algu hopi positivo souiso. Pero ta un realidat tambe ku mester ta ègt prepará p'e. Depende ki sort di empresario bo ta, bo tin ku ta hopi konsiente ku bo mes ta bai ta e persona ku tin ku hasi hopi kos. Exactamente. Si bo ta bai kuminsá for di sero. Si bo haña un regalo di shen mil dòler, nan bisa, oke bon, a subi bes bo negoshi, bo por paga boekhouding, bo por paga pa traha website, bo por paga pa atende bo social media. Pero si bo no tin esei, bo mes tin ku eduká bo mes. Wak YouTube kon pa traha Facebook page, wak YouTube kon pa traha un website básiko, wak YouTube kon pa bo drecha e tire ei ora ke bora. Ke men tur tur kos bo mester ta konsiente di komo por yuda bo kurpa. Pasobra si bo no por yuda bo kurpa den e negoshi ku bo ta bai hasi, Ma ku e awa na por ehempel, si mi ke lanta un barbershop pero mi mes no ta pela, mi no ta peladó, ora ku mi tres barberonan no t'ei, anto mi tin dies hende awor ta pará ta warda pa pela, mi tin ku bula den i hasi algu, mesun kos ku e kòki. Depende na unda bo ta bai kuminsá den e reto di ser emprendedor, bo mester ta hopi konsiente ku no ta bai tin Ocho pa sinku, papo. E wet esei nan mi ke bende, entonces einan e guia a bini ku tin mester Pero paso. el a el a el a guia bon eh, paso No el a bisa. Agregando riba dje, semper ora bo start bo onderneming ta bon pa bo sa kiko bo a start. Dus bo mester sa bie di tur angulo. E parti di buladen ta relevante, pero lo bo tin kosnan ku ta kai afó imprevisto. Dus, e ora ei si abo bo buladen, ta ken ta buladen e ora ei? Pero, bo nos a yega di duna un tayer antes, ora nos a kuminsá nobo nobo. A bini un mucha hòmber ku tabata hasi un car wash, el a bin duna e proyekto. En e ora ei, kila a hasi? El a bisa e hóben, Ey, mi mester un par di hóben pa yuda mi. E di ku nan, Oké, bin dilanti. Nan a bin dilanti en e di kuné, Subi riba e podium en e yama un par di bo amigunan ku bo ta konfia. E hóbennan kuminsá wak mi. Mi di nan, Ami no sa ki ta, e mi no ta sa bèrdat. E di, Pero kòrda mi bisa bo hende ku bo ta konfia. El a laga nan bini nerante di e podium. E di ku e hóben, Bo ta konfia e hendenan ei? E di, Sigur! E di, Kon bo ta konfia nan? Splika mi den detaye. E di, Sigur, sigur. Anyway, nos a bai para extra si nan no por fang'e, pero e di nan, Para ku bo lomba, baha. Mira aki, ami lo no hasi koi. Pero e mucha homber a bai, baha, nos a fang'e. E di kuné, Dikon a laga bo hasi koi? M'a bin akinan pa papia over di empresario, awor mi ta bisa bo subi podium, baha. Mucha homber di. E tampoko un sa. E di kuné, Bon, pero e ondernemer mester hende ku tin su lomba. En e unu ta sèn, otro ta advis, pero no pa kibra bo, eh. E otro por ta bo falta trahadó, e ta pula den bisa bo, ey, ta bin yuda bo awe. Dus, eigenlijk e ta un kos speels. Pero e ta mustra e profundidat di e tipo di problemanan ku bo ta haña bo aden ku bo mester di dje. En bo tin ku haña un manera pa bo bisa e hende, bo sa, danki ku bo ta tin mi lomba. Paso no ta tur lo ta beskikbaar pa hasi kos ei pa bo. Exactamente. Si bo pensa bon riba e parti di administrativo, e parti di HRM, E parti di pago, e parti di asina tantu kos a bin, foral komunikashon, kontakt, pa bo tin bon kontakt, pa bo sa ku hey, bo a palabrá sierto kosnan pa bo kòm nan na e responsabilidat, ke mei di ta algu tòg ku ta hopi huge, anto pa bo sigui mi ta kere den e richting pa bo sigui ku e kresementu, pasobra depende, por ta bo a kumsa ku un persona, despues bo tin asina tantu persona, bo mes ta mira kon e ta e ya bo bedrijf a krese, anto ta bin hopi kos ta bin wak, anto esei ami di ku mi ta papia paso awoki mi ta pasando den sierto kosnan ku mi ta mirando akinan na Boneiru, anto mi ta mira ku hopi hende no ni sa lei, anto e ta duel mi, dikon e ta duel mi pasobra mi ta bisa. Hopi hende ta bai blanco den algo, anto despues bo ta bai haña shock. Anto ami ta un hende ku juist mi no gusta e shock. Pero tambe bo tin ku buska hopi pa bo ta bon informá. Pasobra por ta bo mes no sa mes ku bo mester a tene bo mes na sierto kuenta. Anto ta na halverwege bo ta e manera style di sierto informashonnan ku bo pensa e e mi mester hasi esei. Anto enanan bo ta haña den fayo. Anto bo mes sa kaminda tin lei Ku echonan ta kon bo ta bai hasi pasa den un algo asina. Dus anto mi ta kere pa un hende hoben, dor ku ami ta mira ku no ta tin ora dunadó di trabou i e trahadónan yundos no sa kiko nan ta bezig kuné. Anto einan mi ta bisa e e koki ta algo tòg ku bo tin bai kouteloso kuné. Dus ègt pa bo ta bon informá bai na KVK, bai notaris, bo sa pa bo sa bai leinan, vòlg nan tur unda a bèst kiko na Caribisch Nederland. Ke men pa bo por dek bo mes asina goed in, paso e ta klink bon, anto mi ta echt mi sa bisa gun tur hende pa nan por hasi ele, pero ta tog prepara of tin un hende manera bo esnan ta bisa pa bo tin hende ku ta para bo tras, ke men di e lokual ku abo su wowo mes mira e otro persona si por a mira, dus. Algo ku mi a desaroyá ku tempu segun bo bira hende grandi ta ku no nesesariamente bo tin ku siña solamente di bo pasonan. Bo por siña di pasonan di otro, pasonan positivo i tambe pasonan negativo. Dus ta kijk af ku nos no mag hasi na skol den bida den bida wak wak kiko pasa e persona ei anto bo di komprende dikon dikon el a yega asina leu kon ami ta hasi evita pa mi yega kaminda e a kai anto si nos tur ta un tiki mas giving ku otro asta ora mi kai splika splika Kiko a pasa na moda ku bo sa ku e siguiente grupo ku bini por evita e mesun fout ku bo a hasi? Bayendo bek na un di otro episodionan ku nos a tin aña pasá ku tabata ku Ruwente Realidad siempre ta un punto eksakto ku el a pone komo énfasis riba dje van ami ta konta bo e kos na manera ta, mi debe konta bo rooskleurig so kon mi a logra yega aki, pero tin varios challenge ku tabata tin pa mi por a yega kinanan. Dikon e ta kont'el? No pa bo haña Simpatia, simplemente pa bo comprende cu, ey, den bida e ups and downs nan kita bay bini, purba di evita e mesun foutnan cu mi a haci. Haci otro, nos tur tin cu haci fout. So, di nos e taba nos crece, correcto? Sí, sí. Ami sa bisa mi yunan en antes mi mayornan ta bisa mi cos ey tambe, no ta con bo a cay ta relevante. E mucha ku kai, si. E mucha ku kai, e no ta keda ahí abou, tòg? No. E ta sapateá, e ta, e ta hasi yen kos, pero e ta lanta, e ta kana. Nos tur ta kana. Si. Dus, lanta kana. Antes, Lanta lokual ku kana. Andrew bisa hoy tambe maya opinia, pasobra e ta bisa ku pa nos ta giving. Dus para habrí pa bo por duna otro tambe un man. Pasobra si bo sa kon duro bo a kai, anto kon duro ta ta pa bo lanta. Bo ta bai duna un hende un man pa bo por sigui, esei ta huntu nos por logra. Pasobra tur mi ta pensa ku tin ora bo ta asina den asina tantu kos den bo bida, anto un parti tambe si bo no a traha riba bo mesun desaroyo personal, riba hopi kos di bo bida, anto ata bo ta bai hasi un empresario ku tur e kone e ta bira asina hopi, anto bo keda pega ku tur kos den bo mente. Anto tiki tiki bo por bai atras no, bo por lubida bo mes, ta kosnan ku por pasa, ta kosnan di bida. So bo bo bezig bo ke yega na e meta ei of bo ta kumsa ku algu pa loko sigui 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 pero kaminda ku tin yen konsekuensia mas ta bini. Entonces ei tambe ta algu fefelu pero ki mi ta haña great mi ta bisa tin yen dunadó di trabou bèrdat. Dus si bo mes lanta bo mesun kompania anto pasa den mesun kosnan so bo ta pasa tambe den mesun kosnan di ser kon dunadó di trabou tambe ta great pasobra bo ta haña un lès di bida. Ku bo ta para, bo ta sinta riba e otro banda, pero ya, tin bia manera bo sa bisa bo mes tin ku bula den bira e trado. No, pero bo tin, bo tin ku, bo tin ku ta konsiente, mi ta haña e pregunta e hopi bia van entrepreneurship ta pa tur hende? Mi ta kere ku e kontesta ta si, pero e tin un tussen haakjes si. E tin su pero. Korekto, e tin su tussen haakjes. E kontesta di mi parti, ora bo puntra mi pregunta, mi kontesta ta si, tussen haakjes, bo madures personal Mester ta haltu sufisiente pa bo komprondé ki bo tin gana bo kurpa den. Pasobra, ora bo tuma e leap of faith ei, bo sa bo ta bai bula, anto ku e speransa ku bo ta bai keda na laira manera un para i no kita kai manera un blòki, bo tin ku ta konsiente ku tin masha hopi risiko ta bini kuné. Komo trahadó, mi tin, por ehèmpel, si mi ta den un un kompania ku tin un cao, mi tin diferente. benefisio ku ta sòru pa mi ta safe, tussen tussen haakjes, safe. Pasobra tin vários ehèmpel di kompanianan grandi ku nunka yuenda a pensa ku lo bai fayit, a bai fayit. Uiteindelijk safe ta tussen haakjes. Pero bo ta muchu mas trankil den un bida di trahadó kompará ku lo bo ta den un bida di empresario. Bo tin un risiko masha grandi. E doño di e eenmanszaak òf e direkteur di e kompania ei no tin e luho di bati AO. Ken ora ku e persona ei no traha, no tin plaka. As simple as that. E puntonan ku mi ta ke men di e guia pasobra bo ta bai kansa, bo ta bai bira malu. Korekto. Un tin entrada. Dus ta hopi importante pa ken ku ta ku pensa, ey, kisas e reto aki ta algu pa mi, komprondé ku e bedoeling ta si ku bo ta keda traha un trapi. Kada bes mi tin ku subi e trapi aki un tiki mas tantu, pasobra mi kurpa ta bai kansa, mi ta bira mas grandi, mi ta bai pone mi mes den mas risiko di bira malu, pasobra nos bula riba dal abou, nos salú ta bai bati na nos porta un dia. Dus, ser konsiente ku e risiko ta haltu i bo ke logra yega tal trei riba e trapi. Si bo ke bai bira empresario pa bo keda riba e mesun nivel ku lo bo a hasi komo trahadó, pero kisas e keuze ei ta mihó bo tabata na un posishon di trahadó. Bo tin muchu mas benefisio ku ta dèk bo zekerheid. Pero bo mester ta hopi konsiente warom wil ik dit doen, dikon mi ke bira dunadó di trabou. Exactamente. Pero bo por hasié 70, 40. Tin tin hopi opshon. 70, 40, ki bo ke Dus men? ku bo ta Ora? traha kuater dia segun dunadó di trabou, bo tin dos dia ku bo ta traha pa bo mes en unu ku bo ta rust. Nou ya, ami ta adventista dus mi ta kere ègt den e rust. E rust ta Pero e ta posibel. Dus eigenlijk ora bo ta bai start bo negoshi, bo mester a brainstorm ki mi ta bai hasi, kon mi ta bai hinke den otro. Mi ke un negoshi kompleto òf mi ta keda fifty fifty òf mi kere 70% en tur djasabra anochi den weekend mi ta bende kuminda. I'm just saying something. Dus eseinan tambe ta. Posibel. Sí, pero manera bosnan ta bisa, bo tin ku sondia, bo tin ku wak, en gracia na Dios bo tin hopi opshon awor aki ku e internet, ku bo mes por no bai sinta pens'e, bo por bai vakansi Medellin of weet ik veel unda bo a bai, en bo mira un project of un kos ku bo ta bisa, hey, Esei ta algu ku mi ke tèst òf esei ta algu ku mi ta haña relevante òf lo sirbi Boneiru. Dus the sky is the limit. Abo tin ku bai pensa ki mi ta bon den dje, kiko lo mi deseá di hasi pa resto di mi bida en tin ku ta felis trahando gewoon segun werkgever. Ta ken ami ta pa bisa bo ku e no ta posibel? E ta posibel, ta dos pia bo tin tòg? E pia ta pa bo mes òf bo ke traha pa otro. En mi no ta stigmatisá niun. Nos ta sòrg, dos aña pasá ta tin un tayer ku nos a invitá un orador ku ta duna bo lès over di bo derechonan. Bijvoorbeeld ta tin pregunta over mi tin un email amelia at bla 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 en e ora e ta mi werkgever en e por bin wak den mi email. Ami a bisa no, no ta posibel. Maakt niet uit si e ta mi werkgever si of no. Pero si mi ke tin e control, mi tin info at of mi tin bedrijfsnaam of wat dan ook en e ora mi semper mi por check kiko ta bayendo. Of kiko mi ke pa bai pafó etcetera. Dus papiando over di maneho. Dus esei tabata preguntanan di maneho i bo derech, derecho komo persona. Dus tur eseinan e empresario plus e hende ku ta traha p'e ta pasa den. Dus e ta algu ku mester wòrdu bin bèk paso ta kos ku nos komo komunidat ta struggle kuné di un manera òf otro. Sí, no, ma e interesante pasobra bo mester keda vòlg ta. Esei mi kontentu ku e tayernan t'ei tambe, pa bo sa kita bo obligashon, inderdat, anto kita bo responsabilidat. So hopi bia tur hende, ya, dor ku si bo no tin e bases, bo no sa kiko e fundamento ta, bo kere ku, ah, mi bai trabou djis pa mi haña mi sèn, that's it. Kaminda ku e ta bai mas tantu bo pashon, kiko bo gusta, kiko bo stima hasi, kiko ta hasi bo kontentu, ki ta duna bo energia pa bo tambe sinti bo ègt den bo vèl, ku bo lanta sali fo'i bo kas, bo bisa, hey, mi ta bayendo mi trabou, bo ta lanta felis, bo ta bota bo wèker, bo kas ta limpi. Bo sa, asina importante anto pa bo ta felis, anto no pa traha e sèn, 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 pasobra e sèn ei e lo keda forever. E salud e lo ta e por bira un problema. Anto nos ta muri bai laga tur kos. Sí, sí, sí. En e e ta bon pa kompartí, pasobra ora bo kompartí e ta keda. Sí, juist. E eksperensia, tur kos, e e gradisimentu, por ta no tur, pero No, e ta esei tur kompartí pa tambe, hacié. Pasobra ora ku nos bai, ami muri, e ora e otronan tambe a sigui kuné bai. Anto kon bunita esei ta. Korekto. Pasobra si bo sa bo mes un struggle den kiko bo mes a pasa, anto awor ki bo a bira mas grandi, anto bo ta lag'é patras, ki bunita e kos ei por ta. Sí. Esei Pa ta nos e hubentutnan. esei ta e motibu di e eskoho di e nòmber dje podcast tambe. E yama Pasando e Batuta. Dus batuta ta lokual ku bo ta usa den estafeta, Wow, ku bo ma ta ke kore pasa esun p'e otro. Esei ta e intenshon. Tende e historia aki, wak kon e ta resoná ku abo, mañan ku Dios ke ora bo tin oportunidat, pas'el e dor pa e siguiente. Asina nos tur por sigui krese komo komunidat, anto mañan ku Dios ke nos por tin liders Por taba kis pa bin e tayernan, pero bo no a bira empresario. Pero e konosementu ku bo ta atkerí si ta bai yuda bo den bo trabou mañan ku Dios ke. So ta un un kuestion di mindset. Si mi ta traha na un kompania, mi ta komprendé kiko e meta di e kompania ta, mi ta hasi kualkier funshon ku mi tin, mi ta hasiel ku mas smak pasobra mi ta komprendé ku si mi funshon ta wèrkster, anto e kamber ki ta limpi, naidi por papia ku smak ku su ku su invitadonan. Dor mi a kontribuí na mi Na mi mi propósito pa ku e organisashon. Hopi bia nos ta bisa nos ta pasando e batuta en nos ta lubida riba e hoben. En un dje konan ku mi ta kere bo tin ku siña e hoben ta traha manera un hende ta bisa wak riba bo lomba wak e trabou. Esei ta un kos ku semper mi kasá ta bisa mi. Ora bo move, e resultado mester a mustra ku bo ta tei. En e ora ei no importá kiko e hende bai papia, e resultado tei. Bo por move. Dus si nos hóbennan siña si ta empresario, si ta hende ku ta bai traha òf bo ta hende na kas hasié ku bo yunan, e resultado mester tei. Anto bo sa kiko e ta klinka asina nechi paso e visuele sirkel nos ta kibr'é e cycle ei. Korekto. Anto nos hendenan kumsa fo'i yòn kaba bo sa strong bon eduká nan tin nan mesun propio negoshi paso si bo bai na hopi pais isla bo bai ta esei bo ta mira. Anto tur ora bo ta bisa hey ta kon bin nos hubentutnan no ta asina òf bo sa kon mi ke men. Korekto. Si dus e ta algo hopi bunita. Lokual bo menshoná ta interesante pasobra den un Si bo no tin e bril bistí, bo ta komprondé kon e konosementu ta pasa. Tuma por ehèmpel portugues riba nos islanan. Kon bin tin grupo di portugues akinan no dje tante, pero por ehèmpel mi ta bini fi Kòrsou, anto bo ta ripará ku tuma Mangusá por ehèmpel. Mi ta kon por ta ku Mangusá su famia a bira asina grandi? Hende no ta para ketu ku tabata tin añosnan anterior un meneer ku un señora ku probablemente tabata kana ku un garoshi ta bende fruta. Anto esei a bira awe den un hipermarket. Anto e motibu dikon por ta den nan seno di nan famia tur e sobranan a keda neem over e batuta ta pasobra nan a hasi sigur ku mi yu ta komende kiko e trabou sodó aki ta komi bebe. Anto e su yu tambe a hasi e mesun kos, anto su yu tambe a hasi e mesun kos. Awor si nos por hasi esei pa komunidat, mañan ku Dios ke, ora ku nos tur a sera wowo, e siguiente generashon ta bini muchu mas mihó prepará pa ta pará riba nan pia den kualke karera ku nan kis pa tuma. Sigur, sigur, pasobra nos ta traha preventivamente pa nan bini ègt haña nan den e Área eigenlijk ku nos lo ta tin gana di ta den dje, nan ta mas yòn, nan ta hènan den e kaminda, e ruta korekto. Korekto. Sí. Mi ta schakel un tiki ku bo. Papiando over di duna bèk, nos a invitá un orador pa. E aña aki, dus semper nos tin un orador principal. Nos ta buscando un di dos orador si, pero local, dus nos ta haña un hende cu ta habla papiamento hopi importante, paso manera pa bisa, conexion. E parti cu nos ke conecta na dje cu e orador, e orador yama Stefan Recchi. E ta di parti di e Global Entrepreneurship Netwerk en e tin e portofolio of e e parti, e brand di Space en e ta hasi e parti di investment, dus business angel. Ya, dus e ora ei nos lo ke papia over di investment, ta kon invertí den bo mes, kon invertí den bo pais, den bo hóben, den e e partinan ei, pero nos ke pa pafó di e esei habri un otro markt pa bo mira, hey, lo tin hende ku ta bai na space, por ta ta abo tin ku trae kuminda ku ta bai pa nan, ami ami no sa, mi no ta limitá bo. Nos ta habri e plataforma ku bo por pensa riba dje, kiko mi por ofresé, kiko ta e posibilidatnan. Por ta bo mes ke traha traha ku e astronautnan, ami no sa. Dus e idea ta pa nos ofresé i fòrsá bo pensa out of the box, paso t'esei nos ke pa bo hasi. En ora bo a brainstorm e diferente kosnan ku ta kumbiní bo, bo por bisa, hey, esaki ta mi negoshi. Dus esei nos ke hasi. Nos tin e aspekto tambe di Business Hall of Fame. En e Business Hall of Fame ta bai kumpli sinku aña. Nou, Vos di Boneiru tabata un di e ganadornan den pasado. Dus eigenlijk tur e ganadornan ta invitá pa hasi un lunch ku nos na dieseis di novèmber. Pero tambe yuda nos saka e di sinku edishon di esnan ku lo gana òf ku ta e empresanan ku ta duna e òf e mihó servisio Of e ta bon den tecnologia of bin cu e cosnan out of the box. Dus in ieder geval eseinan t'e cosnan cu nos lo ofrece e comunidad pa nan por participa. Ok, si. Bosan sa ongeveer tambe ki edad nan ta? Di esnan cu tin un bedrijf caba cu bosan tin caba riba lista? E edadnan kuantu ta varia? Por ta un voorbeeld konkreto, 20 te 40 òf 50 òf. Well, e ta interesante ku bo ta hasi e pregunta ei, pasobra aña pasá mi ta kòrda den un dje tayernan nos tabata tin dos damita, diesdos aña ku dieskuater òf diestres mi ta imaginá mi. Helaas nan no ta den edat pa nan por lanta nan mes negoshi, pero e simpel feit ku nan tabata tei i nan ta partisipá i nan ta atkerí informashon. Anto mi ta kòrda un di nan tabata bini na e tayernan ku su koe lechinan ku el a kabi tra pa e por mustra. Anto el a haña dos tres kliente tambe erbei ku a kumpra despues. E tabata bende zowel koe lechi komo dog treats. E interes ta bini tiki tiki. E edat ta baha mas i mas. Natuurlijk, bo mester tin diesocho aña pa bo lanta un kompania, dus vanaf achttien naar boven nos ta haña hopi bia hendenan ku ta interesá. Den mi rango di negoshi mi ta kombersá hopi ku e grupo di diesocho aña, anto djenan tambe mi ta haña hopi hende ku ta interesá tòg na e edat hóbennan aki pa hasi algu pa nan mes. Anto Ta hopi bunita, pasobra ta na hoben, edat hoben bo tin kuminsá, pasobra ora bo yega mi edat bo ta kuminsá sinti krekeche. Ke men mas hoben bo kuminsá mas mihó. Anto boso sa wak e damitanan ainda di diesdos aña ku Sí, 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 dieskuater? sí. Ta kuantu aña kaba boso a konosé nan ongeveer? Awel, ami konosé esun ku ta bende awel a muchu, koe lechi mi konosé fo'i mucha, pasobra mi konosé su su mayornan, pero e otro dama Ta mi conoce su mama tambe pa basta aña cu e ta hopi popular riba social media pa e e productonan cu e ta bende, lip gloss en dergelijke na e edad yong ey. Mi tin mi tin mi tin gana di sa ta ken pa ora tin diesocho aña pa mi sigui wak con e ta crece hopi great. Pero esainan tambe ta conversacionnan cu nos tin cu buta riba mesa. Aña pasá el a kuminsá bin un tiki riba mesa dikon ta diesocho aña i no un tiki mas trempan, kaminda otro kamindanan den Reino e ta un tiki mas trempan. Dus e ta algu ku mi ta kere mester bai. pensa, pero si e mucha ta ègt interesá den dje, e mucha tin mayornan tambe. Dus a traves, si, si, òf un tanchi òf un tio, pero unu ku por bo sa hasi e negoshi huntu kuné tambe ta algu. Pero mi ta haña mester papia tambe over di e aspekto ku E hoben di dieseis aña ta muchu chikitu pa e por kuminsá, si e ta deseá esei, si esei ta su drive. E idea di e Global Entrepreneurship Week ta pa bo tèst e kosnan ku bo ke hasi. Dus tin sierto kosnan ku nos tin komo aktividat ku bo mes por bin ku bo kosnan bende nan. Òf bo mes por bisa, ah, nan a organisá tal kos, Mi tambe ta bai haci e misa mire. Mi ta mira ultimo tempo e palabra save the date, bijvoorbeeld, den yen programa. Pero ora nos a bini cune, hopi hende ta bisa, bon, dicon bo ta bisa e coy na ingles? Bo mester bisa na papiamento, pero awor aki mi ta mira tur hende, save the date, save the date, save the date. Dus ke men, el a resulta, toch? Sí. Bo sa tin, nos ta usa masterclass hopi. Mi ta mira e palabra masterclass ta bin ku. Dus eigenlijk idea ta e kosnan ku nos a mustra, bo por tuma nan over i test nan i wak si e ta algu ku lo bo gusta. Dus nos ta bes ta organisá evento. Si abo ta bisa mi ka bai organisá evento, it's possible. Ta ken ami ta pa stòp bo? Oké, kiko mester hasi pa Ta un lid di bosnan of kon e ta bai? Bon, dal bai. Ok, ta bo por ta parti di nos di diferente manera. Ok. Bo por ta un silent partner manera nos ta bisa, esun ku ta bisa, ey, bo sa mi tin tempu, mi ta duna nan dies dòler of shen of wat dan ook. Bo por ta un sponsor grandi, dus bo por duna nos sèn mas grandi, nos mester di dje. Bo por yuda nos den team Organisá e eventonan ku nos ta organisá. Tambe bo por disidí ku bo sa mi mes ke organisá mi mes evento. Serka bo stan? Sí, tambe ta posibel. Anto kiko ta e kriterio? E mester ta un kos serio sí. Dus tur hende sa ku mi ta masha ferfelu bandi si e kon ta bon mi ta bisa bo hende ta bon. Ok. Anto kiko ta e kriterianan? Un dje kriterianan e ta dependé kiko bo ta bai hasi. Si ta un evento hopi grandi, no bini en e ora ei ta nos tin pa i paga sala, nos tin ku bin ku e hapjes. E ora ei eigenlijk ta nos evento. Met andere, ku otro palabra bo san tin netwerk si. Sí. Goed bon netwerk. Sí. Anto si bini serka bo sa mester meld aan riba digital, riba un website, Bo por, riba bo por Facebook. yama mi riba mi telefon. Nos a traha un programa draft. En den un draft, dus un draft ke men bo no por verleen rechten. Dus bo por bisa, ah, mi tin tal dia, mi tin tal programa. No, e draft ta pa nos mira Kiko tur tin? Na kua dia? Kua dia ta habrí ainda ku bo por tene? Mi sa ku novèmber e ora ei ora nos tin e programa nos ta mira yende bula mi mi tin ok. No, pero nos tòg un tiki mas konkreto. Sí, mi ta bayendo konkreto. Sí, no, kiko e benefisionan ta? Ke men di ku un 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 hende ku tin su mesun negoshi e aserká bo stan pa e afiliá, kon kon esaki ta? Kiko ta bosnan su ta drag bij? Kiko ke men ku benefisio? Kòrda nos ta bezig ta voed op un komunidat. Dus e ora ei nos tur dos tin benefisio for dje pasobra mi ta kere e rason paskiko bo ta bini serka nos pasobra bo tambe ke yuda hiba e palabra of e trabou pa e ondernemersnan sa hey esakinan tur ta e posibilidat. Bo por hasi tambe ku e ondernemer ta promove su negoshi i bisa esaki ta lokual ku mi ta ofresé Boneiru ku lo benefisiá bo mas. Tambe ta un posibilidat. Pero kon e persona por aserká bo? Pa mi, pa por ta mi por responde Nair un tiki mas konkreto. Ke men, si bo tin un organisashon, ta duna nan un ehèmpel, un administratief bedrijf, anto bo ta, bo specialty ta number. Ke men, sea bo ta un accountant of un boekhoudbedrijf, anto bo ta ripará ku, hepa, mi tambe ke duna bèk na komunidat slash haña mas interes den mi negoshi. Ke men, bo por aserká nos, nos tin un siman. òf eigenlijk el a bira uitgebreid henter un luna di vários aktividat kaminda e interes di entrepreneurship ta haltu, anto bo por aserká nos anto pa nos por traha huntu pa sluit aan oké si bo ke duna un tayer riba the basic of boekhouden Na moda ori ku Naidi's Boekhoudbedrijf ta bira popular, esei ta bo benefisio, benefisio pa komunidat ta ku nan ta haña un tayer pa nan ku nan por eduká nan mes, anto benefisio pa nos ta ku oke, bo nos ta traha huntu awor, anto nos ta duna algu mucho mas konkreto na komunidat. Oh bunita, e un konekshon. Sí, sí. Dus mi kolega a splik'é hopi mas mihó ku mi por a splik'é, pero esei eigenlijk ta in Bunita pa feite tene e e idea. konekshon asina huntu. Korekto. Sí, sí. En e idea ta Win-win pa pa tur. Dus e e komunidat a bai dilanti, bo negoshi a haña mas konosementu en nos a haña un chèns di haña mas evento, mas chèns pa siña bo pa bai dilanti. Bunita pa tende. Ok. Oyente bon tardi, bo ta den sintonia. I tambe na bo dos invitadonan un bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, señor Seraus. Ami ke ta ku tur miedu di bisa nomber, fo'i dia di ku mi no bisa mi nomber. Si, el masha bunita, mi ta tene bosonan ta papia. Bon, tur kos por, pero e kosnan ku bosonan ta papia ta union. Anto konfiansa. Pa motibu ku awendia e union ei no ta hopi difísil. Mi ta gaña bo, hopi, hopi difísil. Awor aki den tempu aki ta sakamenti pia pa otro. Sakamenti pia stroba otro ku por, anto ta saka pia p'e pone ku. E kos por bai dor no. Anto un kos tambe ku mi kere trese dilanti, awendia pa bo por lanta un negoshi, bèrdat mi ta tende bosonan ta papia tokante di lanta un negoshi, bosonan ke yuda, mi mi tin ningun problema, pero bo awendia tin otro hende ke para den nan sapatu. Nan nan ke para nan tambe ke nan nan ke bira doño. Esque ku e kos ei ta bibando den hende. Wak un chines, wak un portugues, mi a kaba tende bosonan papia ei. Awor mi ta puntra dikon nos si no por? Dikon? Kiko ta e problema? Dikon nos no por? Awel e kos aki na Boneiru Ami ta gaña, mi tin nada kontra, pero awe dia pa bo lanta un negoshi ku bo no tin un backup, sea bon òf malu, lubidá, pasobra bo mester tin un backup bo tras pará, sea un banko. Bo bo por yega asina ke pidiele pero un cuarenta cincuenta mil dollar no ta yega no, ta yega ni pa bo cuminsa. Mi sa cu mi ta robes y ta pidi bosonan yuda mi. Pasobra awendia cu bo ta bende un coe leche esai ta coe kens. Esai bo ta cuminsa cu bende un li un coe leche na bentana, niun hende no sa nada. Ok. Paso awe tambe ora ku bo lanta ku bo tin deseo ta bini un balasto kòrta bo bacha bo te bou. Pero mi ke tende tòg paso mi a tende bosonan papia tokante di lanta un negoshi. Awor kon esei ta bai? Danki. Kon e ta bai? Bo, danki meneer. Mi mag reacciona? Kon por laga. Na primer lugar dikon mi a keda korda e meneer su nomber pasobra aña pasá ora ku nos tabata papiando ku Nochi over di segun mi tabata artificial intelligence anto e meneer a yama anto Nochi a pone enfasis ku e meneer aki ta un empresario kuminsando for di sero ku toen de tijd tabatin blokkenfabriek en dergelijke. Dus ta un hende hopi eksperensiá den e mundu di negoshi ta papiando di un generashon anterior. Cual ta hopi di aplaudi anto graag mi ta spera cu un dia mi ser reconoci cu ne personal tambe. Anto respet cu bo corda su nomber despues di un aña. Si, si, si. Compliment. Bayendo riba e prome punto di nos cu nos ta kibra otro, e tin cu stop awor. Ke men nos tin cu lubida cu esey tabata un factor cu ta existi, anto desde awor aki cada ken haci nan granito di ban yuda otro, nos ta yega masha leu mes. Anto Nos tin ku hasi nos bèst tambe di stòp di ripití e zin ei ku nos ta, e antiano ta, e boneriano ta, e yu Kòrsou ta purba kibra otro. Si nos kuminsá kambia e zin van e antiano ta yuda otro, maske ku por ta no ta realidat ainda, e lo por bira realidat si. Manifesté. Korekto. Anto dor di duna e tiki ku bo por duna, E e pasamentu di konosementu por tabata duna, manera ami a bisa, e dies dòler, e sinku dòler na e na e bon kousa pa e siguiente grupo si por tin un desaroyo mas grandi. Einana nos ta kuminsá na kibra e kadena manera ku Naide a bisa awor. Mi ta komprendé di punto di bista di di señor Seraus den su tempu probablemente bo ta tin mester di sèn pa bo lanta un negoshi ku ta ku tin peso. Awendia, benefisiosamente, esei no ta e kaso mas. Den e telefòn ku nos tin aki, ku e mesun telefòn aki nos por sinta òf wak redu riba dje, òf nos por puntra ChatGPT te lastu un pregunta. Kiko ta ku bo ke sa riba algu ku bo ta bisa, Hey, bòter di awa, kon mi ta hasi Produsí e kos aki di plèstik. Bo ta puntrende ta bisa bo. Si bo ta interesá bo bai brei uit mas den dje, tur kos ta sali for di e telefòn ku bo tin ei. Bo no mester tin ni internet pagá, pasobra bo ta bai na diferente lugá tin internet ku bo por haña por nada, hasi uso di e oportunidat. Dus, e oportunidat ta isistí. Ultimo punto riba e punto di belasting tambe ta un cuestion di educa bo mes. Mi a haci mi maximo den mi periodo for di eenmanszaak te awor aki como directeur di mi propio BV pa mi por evita problemanan cu belasting, mas e con scherp mi ta tog mi a cay den cierto situacionnan, mas mi por comparti mi foutnan conhuntamente di organisa tayernan hunto cu Belastingdienst pa ok ban educa nos pueblo cu Ta existi loonbelasting kiko ta? Ta existi ABB kiko ta? Si ta producto bo ta bende bo no tin cu pag'el, si ta servicio si. Si pa import'el e 8%, si bo ta bende servicio 6. Kimen informacionnan cu ta necesario nos por duna nos aporte pa trecele over na e na e siguiente generacion cu ta willing pa cuminsa. Enton e ta cuminsa na bo mes. Bo mes mester por ke pa bo ta bon eduká. Nos no tin yun drèmpel mas awendia pa limitá nos di konosementu. Hopi bonito. Sí. Aha. No, último palabra, nos a señal di Boris, ta es mi wowonan a habri asina grandi, pasobra semper e programa ta bai tur lia, tur dia mi ta bisa mesun kos. Pero mi kema bosnan ègt danki, bosnan tin laatste palabra pa e pueblo di Boneiru pa ku e siman di Global. Ja, nos ta bisa pueblo kòrda ku hasi bo research, bo tin negoshinan ku bo por start ku no mester di cash. Ku e kosnan ku bo tin na kas bo por start. Nos ta invitá bo pa partisipá, bin join nos team, bin wak un evento òf yuda nos ku e evento òf sponsor nos si bo ke duna nos sèn nos ta zòrg pa buta e informashon ku bo por start algu ku bo por yuda nos. Anto e kontakto nan na Facebook? Nos Facebook ta GEW Bonaire. GEW Bonaire. Dus riba nos Facebook mi tin e gegevensnan aki, bo por proyectenan si bo ke. Abo ke bisa laatste palabra Andrew? Sí, keda pendiente pa e promoshonnan di diferente aktividatnan ku ta bai tin. Nos ta bai hasi nos máksimo pa e ta yega kaminda tin ku yega na e momentonan adekuá. Dus den e próksimo simannan aki lo ta bai tin advertensia propaganda pa e prome startup huddle anto keda pendiente atende bisa un boka bisa otro anto bin eduka bo mes pa E datum? E datum ta tentatif awor aki pa 18 di sèptèmber. Bisa tentatif spesifiko, nos falta un par di kos chikí pa fine tune, pero keda pendiente e ta bay wòrdu publiká pronto. Wel bon, masha masha danki ku bosnan ta tei Boris, danki televidentesnan, oyentes tambe, un danki na bosnan i ya, felis atardi. Te mañan ku Dios ke. Naidi Cecilia, biba den union. Pa komprondé kiko bida ta. Bo por bishitá tres lugá, Hospital, Prizòn i Santana. Na hospital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union pa komprondé kiko bida ta. Bo. Bos di Boneiru.